وشنو هو le healthy food؟ هاد la question تولي لي دايما en commentaire في les réseaux sociaux. أنا نقول لكم بلي ce n'est pas un truc sorcier. Il faut juste ناكلو sainement. نتعلمو نخيرو les aliments اللي نحطوهم في nos assiettes et نبدلو les habitudes alimentaires تاعنا باش نكونو في صحة جيدة. En gros, le healthy food, c'est de trouver son équilibre alimentaire. لازم الوقت ou لازم الصبر, mais si vous voulez réussir, vous pouvez y arriver. كما قلت لكم اليوم حنقدم لكم ان بلا صحي وصفه صحيه à base de pâtes des spaghettis تاع عمر بن عمر et beaucoup de légumes colorés وين تكون لا كولور حتكون les antioxydants et tout ce qui est antioxydant مليح الوقايه من مرض السرطان. اقعدوا معايا دوك نوري لكم les ingrédients تاع الوصفه. الوصفه تاعنا تاع اليوم فيها 3 étapes. La première étape, on va mariner le poulet تاعنا. هنايا عندنا du blanc de poulet. On va le mariner, à la marinade parce que la viande est plus tendre et gagner en termes de nutriments c'est encore mieux. Il y a 2 pots, du Activia nature pour environ 250 g de poulet. Donc on va rajouter la moutarde et tout tana en dernier. نخلطو كلش. Bien sûr, on dit les épices تاعنا. Les épices, le poulet, on va pas mettre beaucoup d'épices, on va mettre juste le ملح ou فلفل عكري. Parce que les pâtes تاعنا حنستعملو بزاف les épices. Donc ناخدو le poivre تاعنا ونحطو juste un tout petit peu. نخلطو مليح. Et c'est une marinade super légère parce que كاين كي يشوفوا des sauces blanches هكذا يقول لك c'est pas صحي, c'est pas healthy, mais bien au contraire, on a utilisé des ingrédients sains et équilibrés. Donc, ناخدو le plat اللي حيدخل في le four. Je vais ramener un pinceau باش نواسيو الزيت تاعنا. دوكا خديت لو بلا تاعي حناخد l'huile d'olive باش نحطو في لو فون تاع لو بلا كي va au four et contrairement à ce qu'on pense l'huile d'olive نقدروا نستعملوها باش نطيبوا بها باسكو كاين بزاف اللي يقولوا بلي l'huile d'olive نستعملوها juste في لي سالاد en dernier mais bien au contraire نقدروا نستعملوها pour la cuisson برك ما لازمش elle dépasse les 190 degrés باش هكذا elle devient pas toxique. دوك نحط الزيت تاع نوميديا. Une huile extra vierge, remplie en nutriments, surtout l'oméga 3, les acides gras insaturés. Elle est très nutritionnelle ou bénigne. On va badigeonner le pinceau تاعنا. Douka, on va prendre le poulet تاعنا ونحطوه في le ramequin تاعنا, le plat qui va au four. Maintenant, le plat هذا نغطوه بالالومنيوم ونحطوه au réfrigérateur pendant 1 heure هكذا باش la marinade تاخد مليح. Après 1 heure au réfrigérateur, نحطو le poulet تاعنا يطيب في le four à 180 degrés حتى كي يحمر et bien sûr toujours ما تطلعوش la température بزاف parce que on perd les nutriments المواد الغذائيه اللي يكونوا في les légumes تاعنا ولا في la viande يروحوا. La deuxième étape de la préparation تاعنا c'est les légumes اللي حنطيبوهم. Alors d'abord نوري لكم واش حنواسيو واش حناخذو comme légumes pour هاد الوصفه. عندنا هنايا de la courgette, poivron, صفر احمر وخضر اللي قطعتهم en petits bâtonnets, un oignon اللي قطعته en fine lamelle, aussi زروديا كاروت اللي قطعتها avec l'économe بهذا الشكل et la tomate وحده طوماطيش coupée en petits morceaux. Premièrement دوكا حنطيبوا les légumes تاعنا في un wok. حنستعملوا l'huile d'olive parce que احنا صحيين ولازم نستعملوا l'huile d'olive. دونك نحط في لو وok تاعي شويه زيت زيتون اكسترا فيرج تاع نوميديا. فوالا. et bien sûr نبداو بالبصل تاعنا نحطوه يتقلى. دوكا كو لي زونيون تاعنا تقلاو شويه ودبالو نقدروا نزيدوا لا كورجيت نحطوها ونزيدوا غانيت الملح et aussi
paprika. En général, نقولوا دائما بلي الماكله صحيه ماشي elle est pas très goûteuse ماشي بنينه. Et ben نقول لكم بلي تقدروا تاكلوا صحي وبنين en rajoutant en jouant avec les épices. تقدروا تزيدوا البابريكا, الكركما, le curry. المهم لعبوا بلي épices bien sûr ما تملحوش بزاف parce que c'est pas très bon pour la santé. Mais بلي épices تقدروا تستعملوهم بلا ما تخافوا. نزيدوا شويه ما باش تطيب مليح لا كورجيت. دوكا هذا ياخذ شويه وقت باش يطيب. En attendant نروحوا نطيبوا لي بات تاعنا. سخنت الماء من قبل باش نربحوا شويه وقت. دوكا نزيدوا لي سباغيتي تاعنا تاع عمر بن عمر. Et pour la cuisson تاع les pâtes, l'idéal c'est qu'ils يكونوا al dente parce que le temps de cuisson il est très important. Il faut savoir que c'est des glucides. قد ما نزيدوا في le temps de cuisson قد ما نسبة السكر تزيد et l'index glycémique يزيد. Donc le pic تاع l'insuline يزيد et ماشي مليح كي le pic يزيد بزاف parce que tout de suite après نجوعوا et pour notre santé c'est pas très bon. Donc al dente c'est l'idéal. أنا je vais utiliser la moitié تاع le paquet parce qu'un paquet c'est trop. Et مكتوب هنايا في لو باكي لو طون دو كويسون al dente 9 minutes. دونك حنخليهم يطيبوا 9 minutes. Bien sûr تقدروا تزيدوا الملح même des épices ولا كو حبوا vous rajoutez plus de goût. Mais الزيت ce n'est pas la peine parce que علاش الماء والزيت ما يتخلطوش. Donc du point de vue nutritionnel et صحي ce n'est pas très important. دوكا حنطيبوا لي بوافرون تاعنا نزيدوهم مع لا كورجيت والبصل ونخليوهم يطيبوا. Bien sûr, n'hésitez pas à تزيدوا الماء باش ما يتحرقوناش لي ليغوم تاعنا. وكما قلت لكم ما لازمش يطيبوا بزاف pour garder المواد الغذائيه تاعهم. نخلطوا مليح لي ليغوم تاعنا باش هذيك لا صوص تدخل مليح فيهم. Vous pouvez voir que c'est très beau. Manger healthy, c'est beau et bon. Parce que quand ils disent que ناكلو صحي, c'est le régime, le bouillon. Non, pas du tout. Vous pouvez voir que نقدروا ناكلو les pâtes tout en restant healthy. نخليوهم يطيبوا شويه ومن بعد تيك نزيدوا لا كاروت et la tomate. دوك نزيدوا les carottes تاعنا et les tomates. toujours نخلطوا مليح باش لا صوص تدخل فيهم. bien sûr la carotte ما تحقش طيب بزاف surtout كو قطعناها en petites lamelles donc ما كاين طيب بزاف. دوك نخليوهم يطيبوا شويه ماشي بزاف ونروحوا نشوفوا لي بات تاعنا طابوا ونخلطوهم avec la préparation. هكذا في الوقت نزيدوا لي بات باش تدخل فيهم لا صوص et le goût تاع les légumes. دوكا on va rajouter les pâtes تاعنا مع la préparation de légumes. نسيت ما قلت لكمش حاجه على لي بات al dente. مليح كي ما يكونوش طايبين بزاف باسكو يكونوا شويه يابسين et la digestion مليحه. وعلاش باسكو on va favoriser la mastication. حنمضغوا et ça va préparer le tube digestif تاعنا يلحق له le bol alimentaire. Donc voilà, encore un bon point pour les pâtes al dente. الوصفه تاعنا راهي وجدت. دوكا نروحوا نشوفوها في صحن التقديم. فوالا الوصفه تاعنا الصحيه وجدت. كيفاش تعرفوا بلي لو بلا تاعكم il est équilibré؟ سيك تقدروا تصيبوا فيه لي غلوسيد سكريات اللي هما لي بات، اوسي لي ليبيد زيت زيتون اللي استعملناه، اي لي بروتيين اللي هو لو بولي اللي طيبناه، اوسي عندنا لي فيتامين لي زونتي اوكسيدون اللي نصيبوهم في لي ليغوم. جيسبر كو هاد الوصفه عجبتكم وقعدوا معنا في ليكول سنه حلوه pour d'autres recettes plus healthy.